Volví a mí y sucedió la magia. Dejé de insistir donde no había lo que buscaba. Dejé de pedir con las manos cerradas. Dejé de esperar en sillas ocupadas. Dejé de intentar en un cuerpo ajeno. Dejé de poner mis expectativas en personas ocupadas. Dejé de pretender que el otro entendiera. Y entonces, magia. Volví a mí como único destino posible. Volví a mí como único camino disponible. Volví a mí como el único reencuentro pendiente. Volví a mí y pude verme las costillas, los dolores y mi alma deshidratada pidiendo agua. Y me recibí, me acaricié, me perdoné, me recosté sobre mi hombro, me nombré con mi propia voz y me encontré, distinta pero intacta. Me tuve otra vez, me tengo otra vez, y entonces, magia. Tengo las llaves de las puertas que quiero abrir, acá, adentro. Pero yo decido dónde, y de mí depende cómo. Yo decido dónde. Yo elijo cómo. Yo decido qué quiero y qué merezco. Y la magia vivió en mí, porque nunca se fue, porque siempre habitó en mí, pero no me permitía verla, por rechazarme. Y así bajé a mis sombras y resucité, me abracé, me acepté y sigo vivo. Alejandro Jodorowsky. Hola, amor. ¿Cómo te sentís hoy, ahora, aquí y ahora? Suelta, deja de retener, agradece y suelta. Y deja ir y de querer forzar. Suelta, deja de quedarte en el pasado. Ya, olvida. Aquello que no te trae paz, amor, crecimiento, hay que dejarlo ir. Suelta a los abusadores. Por ti y para ti suelta. Ganarás eligiendo estar en paz. Suelta el pasado, recuerdos malos, sitios, apegos, trabajos mal pagados y tediosos, aburridos. Suelta, suelta lugares en donde no quieres estar más. Así llega lo nuevo. Suelta la negación, esa negación que te hace ver cosas que no existen, que no ocurren ni nunca serán. La negación no te permite ver lo que sí existe y las cosas que sí suceden y sucedieron. Y quieres que alguien te piense, te ame, te cuide. Y quieres que alguien, amigo, amiga, pareja, madre, padre, hijo, deje de maltratarte, uniéndote a la ilusión de que algún día será cariñoso y se va a dar cuenta. O va a querer cambiar, o va a querer volver contigo. Suelta la negación, que no te ha mentido porque se sentía acorralado. En realidad es egoísta porque está confundido. Quieres pensar que te ama, pero algo impide decirlo. Está bien que se vaya, necesita libertad.
quieres creer que ella, él, amigo, amor, pareja, no te acompaña porque le da miedo, porque su papá lo abusaba o su mamá no lo quiso. Suelta la negación. La negación te enceguece, te hace ver películas sin que saques ninguna entrada, te hace perder el tiempo, amor. La negación no te permite escuchar ofensas, ni plantones, ni mentiras, ni humillaciones. La negación te hace justificar lo injustificable. Comprendo, la negación te permitió sobrevivir cuando eras un chiquito, una chiquita. Te ha permitido construir un mundo ideal y mágico, donde todo era fácil, porque imaginabas las piezas a tu antojo. La negación te permitió, te acompañó, te abrazó, te cuidó cuando te sentías triste. Pero yo te prometo que cuando dejes en la ilusión de la negación, la vida te devolverá la dignidad perdida, la realidad escondida, la madurez evitada y postergada. Relájate. Cierra los ojos. Ve a ti. Baja los hombros. Respira de manera baja, conscientemente, viendo cómo el aire entra a través de tus fosas nasales y tu panza se infla, y al exhalar tu panza baja. No modifiques tu respiración. Esta es una sanación durmiendo. Y si te quedas dormida o dormido, puedes escucharlo en otro momento. Siempre nos podemos conectar. Suelta. Imagina que sueltas lo malo, las palabras ofensivas. Imagina tirando las palabras hirientes a una fogata. Imagina la fogata. Y tira allí los abusos, los golpes, la tristeza, los abandonos, las injusticias. Suelta a todas personas que ya no te sirven, que han hecho daño. Tira a la fogata el esfuerzo de un trabajo mal remunerado. Que va a venir lo bueno, confía. Para confiar, tenemos que soltar. Suelta ese trabajo. Suelta ese maltratador o maltratadora. Tira la fogata ese dolor. Mira cómo se va deshaciendo el dolor, la tristeza, la angustia. Una nueva vida, buena vida, está llegando. Suelta tu mirada equivocada, tu mirada en la dirección errónea. Siempre mirando hacia otro lado, pendiente, atenta, atento a los demás. Los satisfago, los aburro, los enojo, los canso, les provoco fastidio, los deserotizo. Suelta tu necesidad de mirar los gestos ajenos, los tonos de los demás, sus suspiros, sus palabras confusas. Suelta tu necesidad de adivinar las intenciones de los otros, tratando de encontrar las respuestas afuera. Suelta tu sensación de no ser suficiente, siempre con ese dolor de que falta un poquito para ser importante para los demás y para la vida. Suelta tu baja autoestima. Suelta la necesidad de ser aprobada, aprobado, amado,
amada, elegida y obsequiada con aquel que te hace el favor de aceptarte y quererte. Suelta eso. El camino no es por ahí. El camino lo marcan tus carcajadas al aire, tus ganas, tu libertad, tu amor propio. Tu simpleza. Suelta el desamor. Suelta la sensación de ser inadecuada. Suelta a la persona que no logra cortar una conversación porque le da más espacio a los demás que a sí misma, que a sí mismo. Suelta eso. Y ábrete a tus espacios, a tu tiempo, a tu propio respeto. Suelta tus máscaras. Suelta tus dolores inexplicables de que algo te falta, de que no te alcanza con ser quien eres. Tú sabes que no hay nada mal en ti. Suelta. Suelta la necesidad de controlar tonos, distancias, desinterés, aburrimientos ajenos, para tener un registro de lo que tú estás sintiendo. Y provéete de palabras de cariño, de hechos de amor, de halagos. Provéete a ti cuando te miras al espejo de un te amo. Suelta tu necesidad de que te reafirmen tu valor, tu merecimiento de amor, tu merecimiento de abundancia. Escucha tu cuerpo, habítate, cambia de foco, saca los ojos de la fuera, suelta tu dependencia y dite a ti que eres capaz de proveerte, de amarte, de arreglarte, de solucionar los desafíos que se van presentando en la vida. Tú eres capaz de ser libre. Abre los ojos. Oye. Mírate. Sorpréndete. Suelta el miedo a la soledad. Cuando te falta el aire, respira profundamente hasta que logres habitarte. Suelta las ilusiones amorosas, los pánicos, los terrores. Suelta tu desesperación y dale la bienvenida a la calma, a la confianza, al saber, al espacio propio. Suelta la dependencia patológica que te hace sentir que vas a morir. Si alguien no te manda un mensaje en los próximos días, todo es correcto, todo es perfecto. Confía en la vida. Suelta el miedo a sentir el dolor de la falta. Suelta la reiteración, la repetición, la imitación de la sociedad y hazte libre. Suelta esa sensación de que pagás con tu silencio, a cualquier precio, con tal de que no te dejen sola o solo. Deja de mendigar cariño, suelta esa mendicidad. El otro podría ser cualquiera, solo que algunas veces te aferrás
a alguien, idealizando al otro, dándole poder, poniéndolo en un trono. Entonces, emprende tu viaje de vuelta. Y amígate con tu soledad, soltando los abandonos, los abusos, las ausencias, los malos tratos y la violencia. Tú creciste, no estás a merced de nadie. Deja tus hábitos nocivos, lo que te intoxica, las malas costumbres. Suelta tus obligaciones de decir sí cuando quieres decir no. Suelta la rendición, la resignación y la desesperanza. Suelta el sedentarismo. Suelta todo resabio del pasado que te duela. Cuando sientas que ya no hay nada por qué vivir. Cuando el dolor te atraviese de lado a lado. Cuando la oscuridad caiga sobre ti, sobre tu vida. Ponte de pie, levántate y anda, y seca tus lágrimas, y enjuaga tu cara con agua tibia. Respira profundo, sal a la calle, vete lejos hacia el mar que siempre está allí para recibirte, y siente el viento sobre tus mejillas. Abrígate y siente el calor sobre tu piel. Y entonces, párate, derecha, derecho. Agradece todo lo que eres, todo lo que has superado y todo lo que tienes, que es mucho más de lo que crees que has perdido. Todo pasa y esto también pasará. Siempre hay otros, miles de millones de personas que te amarán como te mereces. Nadie merece tus lágrimas. Empiezas a construir ese amor hacia ti, ahora mismo, esta noche, este día, desde estas lágrimas que te limpian, que te sanan, con dignidad, con la cabeza en alto. Con la convicción de que ya no quieres para ti ninguna falta de respeto, ningún desamor. Suelta, no te rindas. Nada es para siempre. Suelta las obligaciones de contestar, de responder a los requerimientos ajenos. Nos enseñaron el para siempre en los cuentos infantiles. Y vivieron felices para siempre, y las películas, y las canciones. Y creciste con que tenías que quedarte para siempre. Y creciste con la creencia de que el amor verdadero era uno solo, con la creencia del sacrificio y del esfuerzo, y de la madre abnegada y del padre sacrificado, y que esto era para siempre. Porque lo que habías elegido era de por vida. ¿Cómo te ibas a separar? ¿Cómo ibas a cambiar de profesión? Sentías que eso era un fracaso. Suelta esa creencia. Tienes la libertad de volver a elegir pareja, profesión, lugar. Y esta elección, tranquila, tranquilo, tampoco necesariamente es para siempre. Y no tienes que seguir soportando nada porque algo crees que es para siempre. Así que si toleraste maltrato, violencia, desplantes, indiferencia,
era porque no habías soltado este para siempre, que en este momento dejas de lado. Y si sueñas con otra vida, ve en busca de esa vida, ve en busca del amor verdadero, que nada es para siempre. No hay pactos sagrados y sellados que te siguen esclavizando. Puedes romper los pactos cuando el daño comienza a surgir. Los vínculos se construyen, se destruyen, porque es tiempo de que saborees y vivas tu libertad. Porque es tiempo de que te permitas a cada instante tu propia felicidad. Puedes detenerte, puedes parar la conversación, puedes alejarte, puedes decidir lo que quieras hacer o decir en este momento. Y lo que decidas será atesorado mientras tengas ganas de atesorarlo. Deja de perder el tiempo, suelta la inercia de perder el tiempo y valora tu vida y tu energía. Presta atención a las palabras que te dices, cuídate. Y si te dices algo malo, vuelve para atrás y te dices algo lindo y lo remedias. ¿Cuántas horas te perdiste esperando a tu amiga que te dejaba esperando, o un mensaje que no llegaba? ¿Cuántas noches te acostaste llorando? ¿Y cuántas mañanas no podías levantarte? Deja de perder tu tiempo, suelta la falta de cuidado hacia tu vida. Suelta el desperdicio de tu tiempo. Despierta y junta valor, dignidad y tus lindas pertenencias. Y suelta aquello que no se puede. Acepta que no es ahí, que no es ese lugar, ese trabajo, esa persona, esas costumbres. Aunque todo el mundo te señale. Es tu vida, es tu elección y estás a tiempo. Y de amar tu vida, tus horas, tu energía y de compartirlas solamente con quienes te valoren, con quienes te den alegría, con quienes valoren tus palabras y tu propia existencia. Suelta la prisa, suelta esa obligación de estar siempre tan prolija, tan prolijo, tan peinada, tan bien peinado, tan bien vestido, tan perfecta. Suelta las exigencias clavadas sobre tus hombros. Suelta la presión de tener que dar siempre una respuesta. A veces no tenemos respuestas, no las sabemos. A veces necesitamos tiempo para tomar decisiones. Suelta la prisa a la que los demás te quieren subir. Y acepta la incertidumbre propia. Y acepta tus no sé. No sé. Yo no sé si quiero irme, mudarme, casarme, separarme. Yo no sé si quiero que vuelvas. Yo no sé si quiero que vivamos juntos. Yo no sé si quiero salir contigo esta noche. Yo no sé si preciso lo que la sociedad me dice que preciso. Yo no sé si quiero tener un hijo. Yo no sé si quiero prestarte este dinero. Yo no sé si quiero tomar una decisión ahora. Entonces, suelta y permítete
todo el tiempo para reflexionar tus propias decisiones. Porque aquellos que quieren sacar provecho, porque aquellos que te saben sensible, compasiva y vulnerable, te apuran. Suelta el miedo al abandono y encuentra tu propia respuesta, sí o no sé. Quiero tomarme un tiempo para pensar, unos días, unos meses, años. Tú tienes derecho. Suelta los miedos, los demonios del pasado, los fantasmas que te atraviesan y que ya no están. Y que nadie te apure, y que nadie te corra con una respuesta, y que nadie te empuje. Y si ellos quieren hacerlo, no te apures, no corras. Suelta la esclavitud y dale la bienvenida a tu libertad. Tienes derecho a dudar. Y tienes derecho al no sé. Y tienes derecho a cambiar, siempre a cambiar. Suelta la culpa, la herida abierta, el dolor absurdo. No fuiste perfecta, no fuiste perfecto, claro. Perfectamente imperfecto, hiciste lo que pudiste. Dijiste lo que te salió como te salió. Dejaste como dejaste. Imploraste porque no sabías de tu poder. Y viviste hasta hoy de la manera en que fuiste capaz. El tiempo para mejorar es ahora mismo. Y es en base a esa herida que se ha cerrado, y a lo que aprendiste, y al dolor que transitaste, y a la dualidad que transformaste. El tiempo de vivir es ahora, aceptando tus errores, que seguirás cometiendo. Ríete, agradece, compadécete, ten paciencia. Prueba, ensaya, juégate, viaja, date los gustos, suelta la culpa de lo no dicho, de lo mal dicho, de lo no estudiado, de lo no trabajado, de lo no podido hacer, y avanza. Suelta, sé libre, que el más bello de los mares, dice Nassim Hikmet, es aquel que no hemos visto. La más linda criatura todavía no ha nacido. Nuestros días más hermosos aún no los hemos vivido. Y lo mejor de todo aquello que tengo que decirte, todavía no lo he dicho. Deja ya tranquila a la gente que no te llama, que eres tú el que nos llama y crees que no te contestan. Si te haces infeliz en tu trabajo, darás infelicidad al mundo. Si te haces la vida difícil, darás dificultades al mundo. Si te haces la vida alegre, darás alegría al mundo. Ahora ve y vive. Ahora ve y confía, suelta y haz que suceda. Hazte feliz, carpe diem. Y como dice Sellanes, estamos esparcidos como polvo de estrellas en este mundo. Y en ese hermoso núcleo de encuentro es donde nuestro corazón abre sus alas y despliega la mejor versión de cada uno. La mejor bendición es poder encontrarnos aquí y unificar el viaje de nuestras almas. Mi ser interno saluda a tu ser interno, sin máscaras ni etiquetas,
desde lo más profundo de mi alma, porque sé que ambos procedemos de la misma energía creadora. Mi alma saluda a tu alma. No veo en ti, ni en mí, ni en ningún animal, humano o no humano, división alguna. Ni a ti ni a mí nos dividen el color de tu bandera, ni tu nacionalidad, ni el estatus social, ni el sexo, ni la religión. No nos dividen las creencias. Yo en ti me veo a mí. Somos hermanos de la misma fuente creadora, de la misma divinidad, gestados por la misma energía, si somos iguales en esencia. Recibe una bendición infinita desde mi alma a la tuya, que te agradezco tanto tu presencia en mi vida. Te acompaño, te reverencio, te abrazo y te amo tanto. Infinito eres, eterno. Infinito tú, infinita yo. Acompáñame a tocar el cielo con las manos. Infinitas gracias. Suelta, cambia, sé libre y disfruta. Namaste. Thank you.